Право ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма «Гарант» компани яланах хатӗр. Тӗрлӗ сӑлтавпа пыраҫҫӗ унта ӗҫлекен специалистсем патне. Хальхинче вара ҫӗршывра нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ компанире. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансем чирленине ҫирӗплетекен электронлӑ хутпа усӑ курма тытӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ӗҫе вӑхӑтлӑх тухайманнисемшӗн ҫеҫ мар, сыватмӑшсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекенсемшӗн те питӗ меллӗ. Сӑмахран, электронлӑ хута ҫухатма та, юрӑхсӑра кӑларма та май ҫук. Чирлесен ӗҫе кайса вӑхӑта ирттермелле мар, документ номерне телефонпа шӑнкӑравласа е интернет урлӑ пӗлтермелле ҫеҫ. Ҫӗнӗ меслете медицина учрежденийӗсем уйрӑмах ырлаҫҫӗ. Чи пахи чирлекенсене сиплемелли вӑхӑт перекетленни. Унчченхи пек хут ҫырса лармалла мар тухтӑрсен, пӗтӗм ӗҫе компьютер пурнӑҫлать. Сывалма килнисем те черет тӑрса нушаланмаҫҫӗ. Чирленӗрен ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен электронлӑ хутпа халӗ чылай ҫын усӑ курать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Документпа ҫыхӑннӑ информаципе тӗплӗнрех страхлав фончӗн сайтӗнче паллашма май пур. Отпуска каяс ыйту та чылай чухне шухӑша ярать. Унччен 2-3 ҫул кайманнисен ҫак тапхӑршӑн укҫа илес тесен суда каймалла пулнӑ. Чылай чухне вӑл та ҫынсен ыйтӑвне тивӗҫтереймен. Ку ыйтӑва нумаях пулмасть Конституци сучӗ татса панӑ. Ҫапла майпа чылай ҫул отпуска кайманнисене малашне вӑхӑтра тата пӗтӗм калӑпӑшӗпех укҫа тӳлемелле. Унсӑрӑн ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн явап тытмалла пулӗ. Реклама пирки калакан саккуна та улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне диплом е диссертаци ҫырса пулӑшатӑп текен пӗлтерӳсене ниҫта та вырнаҫтарма юрамасть. Улшӑнусем чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Саккуна пӑсакансене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ирина Волкова, Валерий Резюков.